eko eta program ase. Ete Matinam Nitya Teron আধাৰ আমি তাত কোনো ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন দিব লাগিব। গতিকে চবৰ কাৰণে ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ যে আমি চবে তাত প্ৰেজেণ্ট হ'বৰ কাৰণে। তো I wish all of you a very Independence Day to you all. ঠিক আছে দে, thank you. 15 August. Kardom, aphrangsi ilihin Central Range in-charge ahin pen Independence Day kardom pajirlo nuttin aphanta. Si nelitum pini dak Central Range along laso Independence Day 79 angdeng Independence Day katalon along nelitum staff do-an ta nelitum along chetongpetlo. Lapen ke dak nelitum mesen pen a-program chunponlo. Lapen nelitum non dak Central Range mate Hamren Forest Division ahin pen nelitum non angdeng thedung along mate Ronghang Rongbong playground along nelitum isi stall kebidun do, lake nelitum free sapling distribution under the banner ke Ek Ped Maa Ke Naam pu a-campaign pen. Lasi anuttin abangphu mate abangpi mate dak ilitum laso katalon along nangchetongdun mate laso celebration along nangchetongdun atum akorte ingjir sarpi sarpo do-an pusita, officers do-an pusita, nelitum akejoi pen laso thengpi arong kelongponji mate avarsai nelitum thikponlo. Lasi anuttin aphanta chiningrilo je nanglitum jate jen kelang kevang atum abangphu abangpi mate officers do-an pusita nanglitum erong rong mate erong neli la nelitum celebration, Independence Day celebration laso ahin pen nanglitum aphan isi akimi aker asonsi nelitum kamatha, lasi nanglitum anuttin ta kepon-eji aphansi chiningrilo. Lapen ke nelitum dak Central Range along nelitum aningkanvang ta lasonsi nelitum Independence Day ta patalon unbomlo, lasi pining ta lason thakthaksi nelitum pachunponlo. Lasi media korte atum dak nangkahumri mate nelitum along nangcherapdun alangtum aphanta suri suri akardom pajirlo. Independence Day akardom nanglitum aphan pajirlo, kardom.